Pues nada, pues vamos a empezar a mirar por qué tenemos un problema con la base Fanatec. Pues no sé, con el paso del tiempo, el volante, la rueda, ¿no? Al ponerla, pues hace este sonido un poco extraño, parece como que se ha soltado algo, ¿no? Realmente. Y bueno, pues vamos a intentar solucionar este problema que estamos viendo aquí, que seguramente que sea en la rueda. Y bueno, pues antes de nada, bueno, pues ya sabéis, tenéis que desconectar la base de la mesa volante, donde lo tengáis puesto. Y bueno, pues en un sitio donde podáis manejaros bien, tenéis que coger este tipo de llave Allen y nada, pues quitar los tornillitos de atrás, estos dos y estos dos, ¿vale? Hay que quitar estos primero. Como veis, estos tornillos pues van saliendo poco a poco. Podéis utilizar una pistola eléctrica más rápida, pero bueno, yo lo quiero hacer un poco con vosotros si lo tenéis este tipo de problema, ir sacando con la llave Allen los tornillos, ¿vale? Vamos a sacar estos dos de abajo y vamos a ello. Bueno, una vez que habéis desatornillado estos no salen como estos de aquí, que estos sí salen. Pues nada, tenéis que tirar un poquito para atrás y tener mucho cuidado porque aquí tenemos una presilla, ¿vale? Que esta pues hay que tener cuidado con ella para sacarla. Vamos a poner aquí esto de la base. Esto para hacerlo de alguna forma fácil, ¿vale? Porque esto realmente es el cable que va al ventilador, ¿vale? Esto no es nada del otro mundo, pero bueno, lo que digo, tener cuidado con esto, porque bueno, al fin y al cabo es un cable, un positivo y negativo, que lo que hace es darle corriente al ventilador para que expulse el calor, ¿no? Bueno, una vez aquí, ya vamos teniendo esto un poquito más desarmado. Ahora habría que hacer otro tipo de cosas que os voy a seguir mostrando. Pues ahora lo que deberíamos es quitar estas laterales, ¿vale? Esta podemos también sacarla si queréis, porque cuando saca este lateral tendrá que salir de aquí, ¿vale? Entonces, bueno, vamos a dejarlo así. Entonces, para acceder a eso, ya sí que habría que hacer... A ver, vosotros esto no lo tenéis porque este es el soporte de la pantalla LCD, ¿vale? Daros cuenta que estoy ya sin el vuestro. Pero bueno, yo no lo voy a quitar porque no me va a impedir para nada. Entonces, bueno, buscamos la herramienta que es de aquí, ¿vale? Y tenemos que quitar estos de aquí. Porque estos saldrán las tapas estas, los laterales, con el plástico de arriba, ¿vale? Bueno, le damos aquí un poquito. Ya terminamos con el último para sacar este tornillo. Ya digo que teniendo una automática con un Allen es mucho más rápido esto, pero bueno, ya digo que lo quiero hacer un poco como lo haríais vosotros también, ¿no? El que no tenga esto, estos cuatro los dejamos aquí y bueno, no hay mucha pérdida, ¿vale? Vamos a girarlo porque esto ya empieza a salir todo con todo esto de aquí, ¿lo veis? Esto sale así, hay que tener bastante cuidado con esto porque daros cuenta que aquí tiene esto de aquí, ¿vale? Que es una malla. Y bueno, pues aquí accedemos ya a la parte, vale, eso sabía que se iba a salir al final. Lo que quiero tener es cuidado con esta parte de aquí, ¿vale? Pero bueno, que no hay problema, ¿eh? Tampoco hay mucho problema. Entonces aquí es donde viene la gran historia, ¿vale? Aquí habrá un tornillo, ¿vale? Pasa que vosotros no lo vais a ver. Girando la rueda, ¿veis? Ahí hay un tornillito, yo sí lo estoy viendo. Entonces aquí hay que meterla, que no sé si es esa o es la otra. A lo mejor es más grande que esta. A ver. Ahí está. Entonces esto hay que apretarlo. Y fijaros
como ya el sonido se cabía. ¿Lo veis? Voy a quitar la llave. ¿Veis el sonido que tiene? Y en cuanto lo aprietas de aquí, engancha el conjunto, ¿vale? Vamos a ponerlo recto, que si no, no podemos meter la llave a alguien. Ahí está. ¿Veis? Aprietas y ya eso no suena, ¿vale? Aquí, este de aquí es uno y aquí este es otro, ¿vale? Vamos a mirar este otro. Se ve un poco mal, pero... o por lo menos eso yo pensaba que había otro. Lo que me estoy dando cuenta es que le falta a este un tornillo. Por eso yo tengo el problema este. Por eso estoy teniendo este problema. ¿Veis cómo ahí tengo un tornillo y a este se le ha caído un tornillo aquí? Por eso estoy teniendo el problema este, que cuando pasa un rato pues vuelve otra vez a soltarse. A vosotros normalmente es que esto tiene que tener un tornillo aquí, apretáis y ya está. Voy a solucionar esto y seguimos. Bueno, pues ya le he metido el otro tornillo, el que faltaba, ¿vale? Es este de aquí y este otro de aquí, ¿vale? No sé si se ve bien, pero bueno, el caso que le faltaba uno. He tenido que buscar uno, evidentemente, porque, pues no sé, os habría perdido algo. Entonces ya el sonido, si os fijáis, ya no es así. Lo voy a hacer más bestia. Eso es por la tapa de atrás, ¿eh? ¿Lo veis? Ya no hace el clac clac. Bueno, pues vamos a proceder a montarlo otra vez como estaba. Y bueno, pues esta parte de aquí ahora vais a ver otra cosilla. Vale, esto es para enseñaros, para montar el botón de power o de start del Fanatec de la base, porque hay gente que se le sale esto y claro, dicen, ahí va, se me ha salido y ahora esto cómo va, y pues, empiezas a ponerlo por todos lados y no te coincide por ningún lado, ¿no? Inclusive si esto se sale, ¿vale? Que tiene dos piezas, este de aquí, este de plástico y este negro son dos piezas, ¿vale? Pues se pueden salir, ¿vale? Pues se encajan, van metidas las pestañas blancas por aquí, las negras, y hay que apretar, plas, para que haga un clac, ¿vale? Quedaría así. Este botón, si os fijáis, no sé si se ve bien, ahí hay unas muescas y aquí hay unas muecas en el botón que irían en esa posición, ¿vale? Irían así, ¿vale? Para que el botón quede así. Entonces, colocando el start de frente, echamos un poquito para atrás esto para meterlo, lo enfrentamos, lo metemos por el agujero y eso quedaría así, ¿vale? Podemos poner el botón más centrado, ahí, y ahí puesto, pues ya habría que montarla. Se puede caer, ¿vale? Pero bueno, hay que tener cuidado a la hora de montar las cosas. Y bueno, pues intentamos que no se vaya cayendo todo. Vamos a poner esto aquí, ¿vale? Esta parte de aquí, ¿lo veis? El botón ya como queda ahí, ¿vale? Va sobrepuesto, va por detrás todo. Entra todo por detrás. Primero las dos anclajes de plástico y luego el botón por detrás centrado en su ranura para que no se mueva, ¿vale? Ya quedaría ahí. Si le apretáis con esto quitado, con la lateral, evidentemente lo vais a achacar el plástico, ¿vale? Bueno, pues ahora vamos a conectar cosillas porque faltan, ¿vale? Esta estaba bien puesta aquí, esto la vamos a dejar aquí. Esto tiene que entrar en este plástico, ¿vale? Aquí una ranura que hay, ¿lo veis? Entonces, si queréis, para pues ir un poquito adelantando, dejáis, si queréis, está así un poco puesto, sobrepuesto, no quiero, para que no se me salga el botón más que nada, es sobrepuesto por eso,
luego ya apretaremos bien y pondremos las cosas, ¿vale? Pero así ya no se me va el botón por ahí a dar una vuelta. Vale, pues poniendo la base ahora en esta postura, vamos a proceder ya a ponerle la parte lateral, ¿vale? Esto lo vemos así. Vamos a ponerlo así apoyado, la base con mucho cuidado siempre, porque ya sabéis que esto todo es electrónico. Y bueno, pues lleva de todo aquí, sus correas, etcétera. Y bueno, pues esto iría en esta parte de aquí. Esta es la parte que entra aquí y esta de aquí, ¿vale? La pondríamos aquí enganchada, ¿vale? Ya cierran, o sea, es como que la oreja sale hacia afuera, ¿vale? Tirando. Siempre cuidado que no te partas ninguna pestaña de los del cristal de la tapadera. Y bueno, pues una vez enganchado ahí, podemos proceder a poner el primer ventilador, que este es el del lateral. Perdón, este es el de aquí, este es el este. Vamos a ponerle los tornillos delanteros. A proceder a poner aquí los tornillitos delanteros, pero bueno, ya sabéis, como todo, cuando lo desmontas, pues tiene su complejidad para encastrar los tornillos. Y una vez que los enfoquéis un poco, los tornillos, yo soy muy de hacerlo siempre en cruz un poco, pues para que vaya apretando todo asíncrono, ¿no? Por si alguna moldura pues está un poco mal encajada, al ir apretándolo poco a poco así, pues va llegando a su sitio, ¿no? Ya digo que parece que van un poco forzados al principio, pero es porque tienes que apretar la parte esta. Bueno, vamos a terminar de apretarlos. Bueno, pues aquí ya estaría esto armado y ahora quedaría la parte de atrás, que sería esta tapadera, esta tapa, que es donde hay que engancharle ya este de aquí. Si os fijáis, pues bueno, pues como todos los conectores van en una posición, no puede ser otra. Y este es, a ver, este es el de arriba y este es el de abajo. Evidentemente estos van enganchados, estos tornillos que son largotes van aquí y estos de aquí van aquí, ¿vale? Entonces bueno, pues poniendo un poquito los cables de la forma que no pille nada, ni rompa nada, ni desgaste nada, hay que buscarle la forma para que esto enganche aquí. Ahí está. Ahí está, ¿vale? Si os fijáis, esto tiene que ir un poco más ahí, eso es, y meter ya lo que es todo el cristal. Vale, pues una vez esto, cogemos los dos largos, los metemos por sus orificios y los apretamos hasta que lleguen ahí un poco a ponerse duros. Hacemos la misma operación, dejamos que se pongan un poco duros a la hora de entrar. ¿Veis? Ahí están un poco duros y ya voy colocando un poco estos para que la base vaya cogiendo su posición normal, ¿vale? A ver, esto es una guía que quería hacer porque he visto que pues muchos extranjeros tienen guía de estas bases y en español no hay nada. Y bueno, pues quería enseñároslo a vosotros porque bueno, hay gente que tiene la base Fanatec y la verdad que llevar esto pues a Alemania a que te la arreglen, o donde esté Fanatec,
que no sé, nunca he mandado nada y no lo voy a mandar. Pues arreglar estas cosillas son fáciles, ¿veis? Tenemos ya la base montada otra vez, todo en pleno funcionamiento y sin romper nada, y podemos pues poner todo, ¿veis? El volante, ahora como no está enganchada en la mesa del Copic, ¿lo veis? Ya ese sonido que hacía ya no lo tiene. Ya veremos si luego pilotando en el Copic, pues cuando lo monte, pues empezaremos con problemas, porque tengo todo el Copic ahora mismo todo desmontado. De hecho tengo que reparar los pedales. Entonces, bueno, pues nada, pues espero que os sirva de ayuda todo esto de reparar el tema del clic que hace el volante. Y nada, pues darle like si os ha gustado el tutorial y nos vemos en el siguiente gameplay. Chao, Destroyers.